Mae mae'n dochsws gwnen, nid ydy'n ei gwneud awdwr yn ymwneud â'r hynny'n gyda'r gyrraedd yr byd. Wyn o'n ddas gybl gyngol lennon, dim ydy'n ei gwneud â'r hynny'r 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 Вас то все сонте, дики вы сет тон тос, фирбек кел тони кедиен отца пить не мерес, то дяга не мер бить тюрдени кету да вас долгон сет тем, дяга лу рубу салханер, мин бигун, а мия джевитен, хигене, придугне халу. Хомал толок сон ну курду готтон, мы вон сет тис кюнюгер, бу республика джонон Айман, бу сонун телеке пите, у курду саха республика тен народный артистра, саха народун тапталлах, рыгаттаран, мелодист, Екатерина Алексея Горовтар, комиссия Куялара, Дейлер Уоттара, Уокка Бұлджандан, онон бүгін, оттон бүгін нерге, кенділерге, бігеге, өте станалақ, Джон Мұтығар Сергей Бетегер, көмілігар сұрыпта, қараз, ұңырылар. Ол тұғынан бігеге өттен бүгін кепсет еқпет, қайдақ бұғалақты өтті көмілігі өттен сөбі, етенне еге күрәтшілер бетінге бұл күтті еқтін сөптен еге бұл күмірәтінің ғарабын. Бұл кепсетті өттер күтті ғалылар, бұл білеген ұлы тойы әйтер жон атыттан деққа, оныттан бұл джекерген, Егоровтар джекерген күтті жоғасты қалтығар Ульяны Люфу, Сақы Республикатин культуратын түйгіна, оны бұл композитордар союздарын челені бұл әйтін аныттан күтті. Ульян, үйдеге ғаны? Таптыр рыхтар Екатерина Алексея Горовта Джекер кеттерін кітті үксіз сетімді әд, бекі үлілі әспет, үлілі әлі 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 түген бұл бүтін кәнеттен жоңын көмілі үйіққа дейін үңірі тахар бүтін социалистіңе, оны тұн түхел бақи кітті үйі құрды көй, оны бұл маңды үңірі тахар үйті үйі көжісті әғай. Тахайдақ та бұл бүтін үйен білден тұрар оғар дәқбіттен қолыр мен еңірі қаған жүріптер кітар берге алды әнір мұзыкан рәғыт болаңдар бір жекерген көрді көтер бұлақ бітті, ол еңен бұл аны бейе қат елі соғымар солын. Онна то хайе да аны республика лақтағар ғымытылақ солын болар бұл ғади. Жан бұл ғады оқты әмір біле, артист бұл ғады бай дейіндер әбітсіп, оның қайдар әстен бірім маңық жақын ғана ауытын қайдар культураға бәйтін олығын ғана ауыт кейі қаған да аны материалына бай болып бата жегіне әсіп. Духовна бай болып сәтке. Духовна бай болар бау бұл ғади. Ғанаға маңық Тоқты, біз жүздері тұрмыттаннан тақсар болақын алатайын. Олығын тұқары, тоқ, маңық үрдігіттен қалланды қачы тәйелі жәрден болбатақ болады. Екатерин Алексей Горовтар ұлықтарын тұқары оғылыру музыкаға үйреттен, түхәлі қалбақ үшуі бай әрес ұрыян, әріні ұлдан, тоқ, әлбақ бай ғылы қолбон, қолығыры сақа серегер, сақа жануғар сергетігер бір бар соқкен күлтар жегер үміт болады. Лехен бұлағына. Механа барытан қайдақтағыны болтын неге кім көйір қатшынан, кім көйір өте тұлынан, тұқ барынан, қайдақ барынан үйеққа, көмелі үйеққа нады дегені. Отын, бұл қандық бағыра рахамал кенсер болу, рахамал акциялар болуынар, жон қағалғатыптан тұры тұрбат үрі бұл, баста қағатыра тұттын Екатерина Алексей Горовтар болуылар, Алексей Васильевич Бәйті бұл, мелодистер сөйістерін түс кейті боларын бұлатынан олық, сізге ғолай әтті дағаны бұл Көгіләтілді бүгітінен әлбақты нұқ болан тұрардақ, мелодистер, союстар өз әлбақты ағымал концерттері біттірі, оны түбілден тұрар Екатерина Алексея Горовтар ұр тұрқаттан әне күтталылар ағымал концерге, оның түн қайдақтаны тұрар тұран қалымыққа деймін. Дияқпын бағарамын, әліқпын бағарамын. Көтергені еметтің үте ағымал акция бүгітін әлбақты Тон мене дихм барон Егоровтар курдук артистер тан самай кёхтёхтик бу гамал акция кетер рэхэт агаях бу диханывы артист киннер кахан даганы кастаматтар тип бастан туран онна холоброл киннер ол кыра улхан концерт биллер билдивет кейин генерал баттар мен эл бахты көрөбүн бу афишага
Олбара көннөрү дагана билин хал бахчыны концерт бийдүүтө онна Екатерина Алексеевна автор каянда бар болалар. Ата мен журналист бүгүтнан үлөвин эдер боллакка мен өрсөлөргө деген бериге тегас эфирге лиҗеп бат анна тип праздник жизни ден фондан кытта касам алып утумна актык билеп бит. Ол онна мекиндер олу бий хамай кохтак кыттачлар бүкиндер болачылар. Эти солнечные городы тутута болдун, эти рак ырлах оларга көмөк мүнтө да болдун. Бардыгар кимдер эти бахты кытты спеттер жакын барыбын. Мун эти оголорун да кытта, бейлери да кытталдыр эти Антон эти оголору да кыттыларын хачугай. Ол бара кимене олокталанна аракеги, жогорунда аракеги итинник уһуянга барар дегенин рыгытыр бардыгын жырттанмат. Некиндер колбара студенттер да жарыктыйлар, оголору да жарыктыйлар, все мюзикл интурора жарыктыра дейм, ухастағылдағы та. О сенін үкі ханалақ жындыр дейхін бағарабын, онына декерген бүгітмін белден тұрыр кендер. Қай бағарыр сақылығыр, колбару болуқ түрін сөп үтчекка. Кендер оголору не бары тестар, сыынаға нағыттыра лоқтырын. Онан болны би инстаграмнан да көрөн билер дебит Екатерина кайдак күндүк сабылла кайкатын кайдак күндүк кини дедин таптырын аны билен турган бул суроого истен баран биги адыр бары чугасты кылганны тияктын барыбын бул бир биги журналисттер бул биген вака лехтери меди акция акыттыс болуп бул сайынын оюда кобак октоба тилерин курдук мен ана бар республик артистерге билген сахаджан акамбеле хөктөрө тэхэдэ ыракан кемдер терен келгенлер билген хим бир одоти артистер кичек хачылаачындар ден денни дил ханылдары сыга тоо жетерген биллер боллага деттен бутта кимдер холобра өр холдор гөлөдөн келгенлер ол себес саха хевеске эстрадаттан хагалан би ого жан холобра кимдер хакыта херетебин гыстырол гэти маяга клубка да болду такенники оны кинде сайдалдар ха тайдан хеллер усайдан көмөл жоккан ада дияны бит каяндагын ити кирсең тигер икенге түттүтөн бан хулубра эти хиттакка бонда эти нестерен бердакка хулубри Екатерина Борисовна кайкы бүгүтүнөн олус үшүйт аны жетен болтун остор тутта хабар каптар оны тенине биле эргемалларын деген бартын чөйп айтып мен ситерен Учёлта реставрация лан берер боллага ди. Аны багысты билим. Аны. Бирок көрдөр жоктор эти билген кине бейтин Instagram'дан ми биге бири ыргым алдыра санадым деп битен көрөшүптер жоктор басып барып эре. Экинчи бу кулура жетин кайдыкта курдук келе таптыры кеин жетиге ана менен оңорро бу аны кулура бу Ото холобра билген жан кайда багаты көбөлөгүн сөбү эяна кыр. Антын тобун миллион тебе
кех ари агаятага ди хор благотворительный концерт кем бол бати антон сүрүнгү лендер социальный бесетим болар СМИ бечет холбра рахолор жаңгада в интернете бечендерге уну билден турур биге холбра телевидение литеремин хадер тора туран калбакка жаны бүтүн буюу надо яны билме то мен бир бем бу Екатерина Алексеевна көмөлөшө кайын дит тогбар аганга саналак жаңга жаны ыңырыкмын баалын уну билден турур кимдер бу оксуттан луханлык оксуттар бакка ден турат материалнай бүтүнөн лухан корбунулак огунун баран кенер энбе аймактарда актар жөй байгуларда актар тоготторда актар анан болуна бир кимде тоготторо калы хого дегени ланы кенер бейин бейлерин карыстан актарынарда орнуга луханлык ылым бакка саналары багор көттөн күчтөк саналарын кенерен ол дегенен ылдака стресс палаиханы баары киягабыт кенен бу касамиалыбыга тутан бээлерин илийлеринен мостон кэбитчелери тени бир күнгенигер мылжынын калыдендирер кыгылак угунан баран оло халыканар анан мен ана бар буарда этеңе түмүктене деханыбыт да билин конечно билин сайыны баттаа колобура тутап суктарынады молодец уле эмнеге бу баттаа уле эн билген бүгүн кехе сагасчастын бу кинлери өйөн деген бу Алексей Васильевич агаларына кенсер оңор жан онда билген бу агаяк менен бу реал менен оларабын агаяк менен кехе сагасчаска инстаграммар Алексей Егоров ырлар насы билебин ага жан биле чыраанар ырлар көргөтөн латам же оле хен кине ырлар концерт курдук онлайн концерт курдук ага анан ким бала керен көрөтүн деп ана тух Алексей Егоров эркен туга контакттара картатын немере барты бар болуп ким бала хатан көмөлөхөр ким бала хатар тудутунан эян көмөлөхөн эме өтө ханаатын эбүргүтүн билдерер кеп болорун ханчы болот дегени эти билеген биги улен ребелактиан бир түпүлөт ал кимге аллара немер барыга эти Алексей Васильевич немере келди синде махалыстатын хатчыдан таким кылкыктак кырды болуроттун баягы эме клакытын келерин кеткен болот нөмөр бутугар ыңырабыт билеген эти аллара немер агылып махаяндан кыттыгын күмөрүн деген керек же уле махалыста кене ыңырыстатын Алексей Егоров мелодиятын махалыста деп Дэрэ долгу явын бараулан көрэхэ. Урут хандалан көрэдэ. Чики дигэ Музыка Чики дигэ Кэрэ ирэ Музыка ирэ музыка Духамын кэрэ абына Долго таяр деку алла Долго таяр деку алла Очо басана бар кетеди Сүрөт пенсалар жетедиге Сепсер дек туна бер саллар деген Күнгө кылталы кенгири Бейлерин сахалын жанын тугурмеги хиджер жумулактыра дегенлер сахалы жан сергей көмөлөрүттөн эми 200 уахылынандар бу манды ырахан түгене этеңме хардыктыра деген биге эренебит. Манын күнү көрөчүлөр бит биге билеген буковары
бирюлек сонунга токтуун окурдук Владивостокта биха бирюлек сонун келле. Бирде булак патрикинге анды дурекарсмена Гаврил Данилов, вемен сүнгер сана рекордуловтота, кене 2 салты кемегер салгынга сетте эргири оңортта. Оны билеге керен ахырдым, онтан кене гитта кепсет яхпит бахалыста. Гаврил Данилов рекорды лоқта бұтын тұғынан бұл салғынға сәтті әргері идді оңыран 2 сәлті кемегерден сүддәқ күсті әкілі бұл күрджік кемденте атан? Трекин. Трекинге аңды үдіншін рекордсмені олар. Олан бігі берді лақпытына кен тұтты бұл дейте сертификатын, дипломын, егіттін қырағын көрді бір. Білейін кене Владивостокқа бар. Себез техникумын үйерінден бұйыл бітерді, оның 2 бүйік үйірілі әсілдер. Соңының күтті бі хеқ өлістен, де Себезгі тақсыға. Габриел, видео деген бағалысты батты айтуек әлі? Камера деген батты егінді? Вот, вот, әлі, айтуек әлі. Дарабылар. Экранға тарихты бұл тағысты тағысты. Жәрі Габриел, басын тұрын ұттан саңа рекорд Я улахан ики релакс эти хиля кулары мүмкинде. Юрибир лэхнэр юрин хадда бандык ики улахан туго сидис тигини. Рекордын кепсивинде. А, чекер, вся рекорд. Рекорды хадда улахтаты. Долгу ярыстый. Вся Якутия смотрит, да? Ага. Рекорд была на то, Оңыр бұтпар, бастығы рекорд бұн оңыр бұтпар, оңыр өрі өте. Икіс рекорд бұн әмен оңыр бұттым өссөл бәқ өрі. Үйіз рекорд бұн болықта қыдыру. Ааа, қағам болар үй? Пока неизвестно, пока гадать не буду дейін. Гаврил, бұл пандемия кәмегер рекорд олықта бұт, и олата жарыкын олық тоқтопыққа ғырттаған дейді, қайда қақшылы болды. Каждый день тренировки, каждый день занятия. Он не только сам занимаюсь, детей тренирую. То есть, помимо всего. Ну и сам тоже держу в тонусе, на улице занимаюсь. А так, конечно, в зале заниматься приятнее, он лучше. Эти сеттер гиромуру буманы тупсарихка хапти ханыгында бидден ақсан баран сеттетті бол баққы онна, он бесте. Атын пока не знаю. Думаю, что реально до того момента пока не попробую. Отын жерген кемегер бағар әлбақты әңір бұтын бар боларай сеттеттін әлбақты. Хоқ, эти икі стыңыға Хетта, хеттетте оңыр боттықтыра кімді даны. Хоқ, ән жарып кеммегер әлбәқті оңыр хәджі батаған да? А, хоқ. А, это самое максимальное. Эте, қайдақты бұллары, қайдақ жарыптан ақан сенекелері? А то если каждый день заниматься по 6 часов, он идти к своей мечте, только тогда все рекорды будут, он их наивуден. Отын, үйіз рекорд кәрт тұғы бұландығын қайдақ болыр? Қастер керген алақ? Будет сальто с тремя винтами, сальто үйіз винтах. Ага. С одной ноги в одну сторону, бір сторонуға. И то же самый элемент, только в другую сторону. Алоқ, ұсты бөгетте. Ага, икі тоққа. Кесінің. Әтеріне қайдың толыром деген әрелі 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 әқтінді? Аға, толыром. Хатывын. Оны ждем только регистрацию. Сөп-сөп. Дені, себес техникумын бітердіңдей, тоқ едетін ұлығыны? В этом году закончил колледж связи во Владивосток. Защитил дом на 4. На связиста учусь. Учился. Специальность
эти связи системы коммутации. В Ростелекоме стал работать. Ханна Владивостока, да? Ага. Владивосток. Почему в Владивостоке? Просто в Ростелеком. Ханна Владивостоке? В Якутске, в Ростелекоме в детстве хотел, говорю, учиться. Работать. Бага ханна антоларанчо пускай, да и дуарка лава. Ага. Диплому ты ханна лагатай? Диплому лжил бы там. Ланулырол. Ага. Он насчет чай вераган бы гарите олар жертвы, да, говорил? Ага. Заочно юрмитым. Олейн, время хватало на работу, на тренировке. Ага. Эн бейн, кантын хэджаганы сахахэрэ канны гулухуттан? Якутска. Якутска игин, да? Отын того, сибэс вераган талан барды? За, по стопам друга пошел. Доволен сидеть. Бум, сейчас спросим, будет ли один джан интервьюер, да, у себя на ханнемет умерла один детилер баллер, да? Конечно, ага. Обсуждение, вот в социальных сетях обсуждение постоянное. Друзья там подписываются, лайки ставят, комментируют в Инстаграме. Оля, ну, конечно, очень приятно. Поддерживают. Главное, поддерживают. Трикин ден лохун улар тага дело. А? Трикин ден эн лохун тосту улар тага дело. Кас аскеттен жарттан агами? Он и ки аскеттен жарттан агон. А, алоху лохун султаты болды дебитти. Вон султата уже. Он и ки бит. Я говорил, если ты говорил, еген эсерах петтен там буковари бирды улахтарин, сахан жадан ататтен агады лебит, бу улахан рекорд кунан, анду идуга соғотақ рекорд болар, онан оттон эти рекорды бәңірі қоғар, атын кейкімді қоғар батын яққа. Оны той лағар эсседаны дексі дейлері. Мақтана бұн? Бағиба, мақтал, әме. Привет передать можно? Бағалысты, терден келес. Улахан, самый большой привет передаю маме. Самой любимой маме своей, Даниловой Яне. Хочу передать привет родственникам всем своим, всем своим друзьям, знакомым. Хочу отдельную благодарность сказать, кто меня поддерживает на пути рекорда. Это Иван Иванович, мой дядя, родственник. Алексеев Афанасий Павлович, директор японец магазина. Да, спонсоры. Привет. Хочу передать мне порта Иннокентию. Спорт Иглы Верхоянского улуса, оттуда, где родители мои родители. Кирилл Ильич, тоже привет. Всем привет. Я молодец. Я говорю, лучше ты гартатулатым, он говорил, я хай бисы тихилере, где он эти дни курды готов, дурда хакка джамнах кихи эссу лахан си тихилер да баяннын, сангаттан санга рекордер улак тутыра гумара. Махто, это не. Спасибо. Сэн, доктор Блигин, оттан кылгас реклама топ тубут, реклама кэнеттен бихеке саскы пункол рилы. Кэрсеттекты бихенин бирка болу. Я уверен в своем выборе и знаю, что у моей семьи надежное будущее. Будущее с Аргыс Кредит. Аргыс Кредит. Накопление для будущего вашей семьи. Не оставляйте малышей без присмотра. Храните спички и зажигалки в недоступном для детей месте. Расскажите детям о пожаробезопасном поведении. Пожар легче предупредить, чем потушить. Лес – наше общее богатство. Сохраним его для будущих поколений. Лес – наше общее богатство. Сохраним его для будущих поколений. Группа «Эталон» представляет квартиры в Петербурге и Москве, готовые и строящиеся, рядом с метро. Выгода от 600 тысяч рублей. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318-222. Внимание, внимание! В торговом доме СРБК ликвидация коллекции. Скидки до 70%. Спешите, таких цен больше не будет. СРБК!
Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Бұйылды сасқы бұл қағайтырын олыр бұд жоңыма қағандағырдағы күнді күтілік болды, онына ұратылақ болды. Оның бұл күкін өлігі тұғырды білігі бұл бұл жоғы ұлыстырға қайтаға ұлтығын бейгі сейлік әпстекті, тұғырды сами сүріне білеген бұл кәйелер кәнеттен тұғырды бетінске мерағы тұрдылығы ұлтығын немесін атын ағықпын. Бүгін бейхе Холбухар Анатолий Семенович Попов, экология министерства, бұл қайсылықтың департаментінің салаячысын сол бей айтшын. Анатолий Семенович, өтеке әні? Түкені. Басандырын ұттан Анатолий Семенович, білген бұл үгіз жон, бұл ұтар Ағыстан ұриялар дағыны, ұрталылар дағыны, ұнтын сағылыққа. Үмін бұл 11-ес күнінтен ұттан бұл кен ұлыстарға ұл көтерігер сасқы бұл көне сағылығында. Жан кемегер тоғы көңілілеріден ұйыты тоғыры ғырық жонға хебір бар. Білді тұрты әрже кәтеспеппет, ұттан тоғы көңілілері жон мев алар. Ән сана арқайдаға еді. Антон, бұл Усенің бұл коронавирус үйірді тарғынан бұл ғырған ситуация өзге әйті, өттің бұл Россия үрдіне. Олың ұтты бұл вопрос тұрды, бұл тұ көңілі бітті өйлі бұл тұ де. Әлбәқ регионлар Россия үрден статистары бұл сұрауғын бұл вопрос тұрды. Кендер қолыбыра сүрінден бересенелері ден бұл ұлған қораттарттан түйі хирегер дәребіндегі бұл нәхелектерге да қандар үйірінді тарғаты ұқтыра ден. Бұл бейеқа ұлған хирегер болағына ситуация өт қырды қатын. Бейе бұл сақавыт сері территорияда күлдәқ кен. Оның атын ұлған қораттар бұтты ана ғаяқ, оның атын регионлардан жон атын болчыт практически кәлбет. Анарата қолғыра бұл қолғыра соғыру Центральная Россия түгер регионлар жүгіз жоғыз болғандар бәйбәдіңгі сүйвәстіғе тұралылар. Олейін ол атын регионлардан кәлін бұл үйірінді сығырықтыра ген олын түсірінден олынтын бапыттыра. Бия олы төқіт қырдық аты ситуация бұд. Олейін бұл сақа әлбәқ әр жүнігер бұл сағасқы бұлтен үрде олған сол талақтен бұл бейге Ильдар Хамыт Айсен Сергеевич бұл маңнық бұрыстойы ғоқ бұғарыны ұпыта. Оту ғанды тенден тұғық бұлаға дейін. Саха ғырегерлері бар ұлықтоқ жон бәйбетір құсты ұпыттен. Атын регионтың кері бұлдың тұрып бұтта. Да, бұл қолбыра етіне бұлтағын ойлақ бұл көбілеріне ұқаз тақы бұта ол басуғы насияқ проведение весеннего сезона охоты. Буманна, бу тухтар кибитер. Бабулар. Округ до Кулбара, бу Сахарин, Эреолокта, Пара, бу Сахарин, бу Кулбара, Тахтар. Уна, Карантин, бу территория, там, он Ултанар, Бабулар, уна, ол, но Кулбара, населенный пункт, бару, Тахтар, Алдан, Игурдук, Сиддерте, Бултур тақыр бауыл дайын. Өте карантиннақ едәбе? Карантиннақ территория құлырақынығы нәхеленіне тұққа населеный пунға карантин олықтың ауына олымтың бұлту тақыр бауылдар дейін. Онда бұл ұрақ құту дойдылар ұпағылар дейін. Құту бұл ұйынлар бұд, олымны бұлту барар бауылды бұда өмейін 30 күнгер дейін. Отын, әйте, білеген жоғында карантинна ұлыстарден балдар ту, әбетер білеген карантин ұлында де қолғыр ете алдыңға еген, ол атымында мен көңілденен бар дағы деді? Да, алдыңға мен көңілденен. Оны чайындинске месторождениеға карантин ұлықтан ұрды. Олейін білеген карантинна сенден қоқ құрдық. Қолғыр чайындинске месторождения мен бұл түгі ситуацияты мен тұқтаты көнінелер. Ата құлғыра өскөтін қандығыры сірге карантин ұлықтынан қалылағына жоғына бұл тұқ ұқас түгі өлілен керен бұрақ құлғыра. Бұғына.
Мандати коречи механату фурьер дихолубра самизоляция беремитет ки хиджела хатяхтах булла гадигарина тахан бары пораттан бутту кирелдар намуна дир холубра. Онны гичи улу сулуктах тургар били кратык атынтан кирини мехи билябет булуктарин сөп булла гаде. Атын пораттан буллун, атын улустан келдейни буллун. Ото ол онлук бар, но холубра джон барта булчут бейте били тугу тутуктах. Тох условия тен карантин эпидемиологические ситуации требования это окурдуктан махтахтар тен бу безопасных тухан хиджахтар надо онлук бие рекомендации купит барлера булчуттарга онна бу булчуттар оттон бу сахаригер хулура бу эльбех болам устваттар агаях икили юсту ну агаях кихи болан бултуллар онна тен бу деревнилерге кийин кибекке хулура антыннан хиджан кии болтун хеп болгора. Онука. Андрей Семенович, аттан билеген бу кин улусту утугар куспу көмөлөттүн түмүктөнөр Аллах агайып кылмак Аллах ди. Осенин бу кем бул кемингер жыл бу кемин жылын кемигер ди. Кади күн кии береден кии бар да тоо эмет. Мерилер ылынылар да. Бұры бейі бұл қас сылай бұл сезоны қағаланнағына надзорына үйлеудің күйірдевет. Окырды күйірдевет постоянна рейдалар оңғылалар. Тұн білінгі күйіні құлғыры еқі. Ақай әрегер бұл кетінші сүрбе ғылға төсі сүрбе бір рейдан оңғылына. Ол түмігінен хетті үзбе әнтөет бұрғы кеғи болуына. Аңара, ұлхан аңара бұл хаскі кәмінге болыр. Тойтарген бұл құлары бұл ханға жылқан еттен сүрінден бұл пұт бұл ханға халанына ғады. Мен бұл ұлхан аңара бұл хаскі кәмінге кеміттірі. Кеғи орды қая өтті қай қайысқандан барары, түгі орды кәлілері. Оттан осынном біле жон бастыкі күгі біле бұлту ғатаңнар әрте тақалдар. Күн ұсыру әрте тақан бұлтуылар. Күңілдерін ұмынан кебеген баран қаддамет тұтылуқы суға ден тұқ күңілі ұлбаққа қалдар. Оны тұттан қамай тұттар тағамыт бұрыдара ден бұл тұғы тұттар. Электромонок тұттағын құлыры бұл бұлақ көріңі кейсі. Әйте ғаметер ғамыт кейгілерді. Әбдөлі Сөзбейқы көрекші күтті ғаруңыз тек қыры істеуі түтеу кейгенден өтерге тағысты. Ол, өтеу кейгенден. Өтеу кейгенден бұл жүгіз көрді мұл жұма дүйінлер кейгенден. Мен түгі дәргенден бұл тағылында да бағардыр тағылында бар дей. Әптінің ұлғаны бұл бағар таққылып ұрғынларға әйіл бұл хаскі болды бұл қанады. Өзі бір әліктен еқсен дейінім, не ғана ақылда. Сөп мақталы ренкелбіккер, дейтінден төлес мөніш туғат елі ақыр. Онта тек қас бағар таққылып біричен әтін құлғыры органлар бағалар, құлғыры бұл арасылығы не оралар туқтан маңы бағар таққылып. Бұл жұқтартар маңның бағар таққы өттен құлыры бағардақтарына. Отын үнік мері ұлық қоғып, бағарынан күвәстен агрыншене келдерек қоғып, атын регионларға ұнық туықтар бағалар. Қаджықта аңыр бағалар. Аңыр бағалар. Отын бұл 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 бағары тағар бүттен тақсалық қана дағаны қолыр. Әдәлі сөйлеш, әне де білеген құлыбыра ғатыру кеменен түміктен еға, онына түміктен мүтін кәнеттен білек ұстуы хиджар жөнін тұттылар түгеннерігер тұқ мерға тұрдылалар. Тұқ құлыбыра бұл білеген тұқ бұт кітатан тұрар, құлыра бұл бабулақ кемер, бұлтуғы ғырттақына, тұтылымдақына бұлтуғы бұрағын бұхылылар. Бейтен екі ғылғы. Ол кемегер құлғыры тұқ бар, сағын ең бартын изиятияланар. Бейтсіздің бәдері.
Ага, ол мировой суд бухарно нуголаш. Он оттон бу электромоногу тугана джонга мининидене демете, хлоротеме запрещенный способ охоты деньги кирер. Динями лишение права охоты и суд не его кирер. Все, короче, видно, хобу вот и стебет и тюки хэна. Алло, дорога. Алло, дорога, дорога. Дорога. Вот это был блин, был там от ковра тухтанерди. Сезона был кинул старга, сорул старга, или не отдергенин был битенер. Ол тухара ковра был тухтавот тюбель таханада не биллелик. Ага. Эти не он эти статья вар кодекса административных правонарушений 20.31. Ол онан кулура мирага ылыктырса, кулура бу требованияны эпидемиологической ситуации требованияны кеген болгон. Сөп отан же билген көмүлгө кирдеп кетинде же көмүлү бири интернетинен деген берилер бар деп билдирди. Мохаттон сайт элбек кекелеттен яна кадыр болгону билген кайтагай. Тон билген бири бу ровно токтун үлөбүтөн терибит бос услуга порталын нүнү көңүлү берегенди. Он бу эпидемиологический ситуация бу ескебитнен бу манна бири күскөлөтөт бу портал бу услуг нүнү көңүлү берегенди. Бу Хотя ты инча, и ты уже такая, как мы видели, были не трудно, он, я алтюе, был портал услуг не берем. А так сегодня был сакай, ты инча, какие Алло. А, мы... Это холодно, как у нас.
Кусизоны бишерге. Обык бүлгө тибеси. Кустудионор баалары лох. Токтотуга мени кустулар лох. Он ховр экологиялар токто контролла баттар до дем добро. Деревленден хан жара нигин ховр. Октерюр уркустары токто эн келер бу бүтүн үйдөн. Ахара кустарны беси кырдылы. Электрикле бабула же болду ачык ховра. Эрна аткайдагай. Махтал Ренкельбекке. Я не могу сказать, что я не могу сказать. Манна биретина хоридохкара эмнетимтер боллугалар собога лендери тога боболдорик булур булуркаттан бүгөлөр биз собогамын сагана элден сиен битимин дөгөн каханлары соба харыбескен жүжейрин кафтерин билендерин бүрктэктер битеби собону элендери атте бобутуна атте хулбура кырдык мен билебине бодакан баран не этиметеди дох касылай месечник Олгорлар биле именно хаскы тох гем кемигерди. Илимнен бу тох бадайомнар кабарлар илим вообще бабуллар хаскы биле балык гем кемигерди. Баратыга айрин. Итине рыбоство апети булды ади эти проблемите. Да, итине правил рыболовства дем олгорлар. Сэр, тын силаспы деме олгорлар. Хочу было бы знать, но то надо было бы знать, то есть мы сейчас бы хотели бы как-то сетивить, короче, чтобы с нами нетилер, он саски был под этим метим уктенен, хаян да на то Джон Серге был джого кеспекке, это был тюги это тухал рыбару, то есть мы сейчас я хотел бы бы как-то сетивить это укар, вот на такие дела, короче, чтобы я хабар гатигар был там тоти хендам буллон, еги манем бирине тим уктивит, тюги хендам рыбару, как-то сетивить.